Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kembang api Indonesia. Cret cret. Terima kasih para sedulur master welder darat dan air. Minta dukungannya untuk channel Tukang Las Pemula ini dengan cara subscribe, klik dan share. Jangan lupa tombol loncengnya supaya para master bisa mengoreksi channel saya. Jangan lupa kritik dan sarannya sangat berharga buat saya. Saya ingin memakai kawat merek dan ukuran jenis ini. Merek ada Kobelco ini. Saya memakai kawat tipe RB dan LB. Yang jenis ini lumayan. Ini saya memakai kawat yang ukuran kecil 2,6 mm. Ini mungkin untuk plat-plat yang tipis, tebal pun boleh. Yang kedua, ini ada kawat RB26 ukuran 3,2 mm. Nanti kita sesuaikan apinya dengan cara setting apinya ya, setting ampere weldingnya. Yang ini ada ukuran 40. Kita juga punya yang LB strip 52 strip 18 ukuran 32 mm. Ini mungkin rekomendasi buat kawan-kawan semua yang benar-benar belum pernah ngelas atau welding seperti saya. Ini rekomendasi sekali buat para sedulur-sedulur semua. Kebetulan saya memakai mesin welding, mesin las seperti ini ya, Umbro. Ini ampernya sangat besar sekali. Kalau listrik rumahan mungkin tidak mampu ini. Ini tempat macam workshop. Ini ampernya sampai 220. Kita coba pakai kawat ukuran 2,6 mili. Kita nanti memakai ampere untuk kawat ini berapa kira-kira yang kita butuhkan untuk kawat kecil ini. Kita coba menggunakan api 90 ampere. Kira-kira holo tipis ini 1,5 bolong apa tidak. Belum nyala kan? Sekarang kita mau tes dah nyala. Kita mau coba kawat 26 mm pakai ampere 90. Holo ini berlubang apa tidak? Oh, kita harus pakai safety dulu ya. Sarung tangan sama kaca, topeng, biar mata tidak pedih, tangan tidak kena api. Maaf, ini tangan dua susah sekali pegang topeng sama HP. Maklum masih pemula, belum punya alat apa-apa, amatiran. Kita cek apinya udah mau nyala.
Kira-kira berlubang apa tidak? Ini video ini tidak mencari kualitas weldingnya ya, cuman tes apa itu, kawat ukuran sekian dan api ukuran sekian. Kira-kira sepertinya tidak ada lubang. Kita cek dulu. Memang holonya tidak berlubang. Selanjutnya kita pakai kawat 32, pakai ampere 105. Kita coba ampere 105. Pakai ampere 105. Kita coba pakai kawat 32. Lumayan ribet ini. Berlubang apa tidak? Kok gelap? Ya, selanjutnya kita pakai kawat 32. Oh, ampernya kurang naik. Kita putar dulu, naikkan. Ya, kita udah di 105 ampere. Kita coba berlubang apa tidak. Gelap sekali. Ya, kita masih tahap awal pemula, masih sangat belajar, masih nol, belum tahu tentang welding. Monggo kritik dan sarannya para master suhu. Ya, sebelumnya terima kasih untuk para master yang sudi melihat konten belajar ini. Kiranya ada yang kurang berkenan atau kurang pas di tutorial saya, monggo kritik dan sarannya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kembang api. Cret.